Иазгәаҭатәуп аҳабла ҿыц амҩадуқәа рҿы ицо аусурақәа рхыркәшара иазыԥҵәоу аамҭа аҿынӡа ишалго. Араҟа еиҵахарак ыҟамкәа аусурақәа мҩаԥысуеит. Аӡы злацоз ҟаҵаны иҟоуп, аӡыржәтәгьы ауаа излароуа уигьы ҟаҵаны иҟоуп. Атротуарқәа абри шьапыла изланыҟәо амҩа хәыҷқәа абарҭ, ну, иҟаҵоуп, егьҳагӡам, зынӡа егьҳагӡам ҳалгаразы. Уажәы абри амз нҵәалагьы абри аграа рымҩақәа рҟны акатран ақәҳҭәо ҳалагоит. Ари аус аԥара азоужьуп Аԥсны асоциалтә-економикатә ҿиаразын аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иааизакны абетони акатрани иқәҵахоит 16 000 ԥшьыркца метра иахьрыҵаркуа. Аӡымҩангагақәеи ацрыҵмҩангагақәеи ԥсахуп. Уажәазы амҩадуқәа рҿы алашара аҟаҵаразын аусурақәа цоит, аҽықәқәа дырԥшӡоит. Иарбоу аусурақәа 85% нагӡоуп. Ҳзаарҵо амҩа, атротуарқәа, апаркқәа даара ҳгәы иахәоит, инагӡаны иҟалар ибзиоуп. Уагәылацәа зегьы ргәы иахәоит, иахьынӡацо уажәы изҿу аус зегьы иргәаԥхоит, апарк иаҳзаарҵаз ҳгәаԥхоит. Агрбеи Цәабра 30 амҩадуқәа рҿы аусурақәа нанагӡоит аргыларатә еилахәыра «Гарант» Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа иҟанаҵаз адҵала. Дамеи Акшба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.